ស្ដាប់ប្រធัวជាគ្រឿងអប់រំចម្រើនបញ្ញាទាំងយើងស្ដាប់ចងចាំជាចំណុចចំណុចដើម្បីយើងបានលះបង់នៅភាពវាយខ្វល់ប្រកាន់ហួងហែងហ្នឹងហើយបានជាប្រធัวនឹងប្រោះព្រំសម្ដានចិត្តរបស់យើងឲ្យស្រស់បោះ មានន័យសេចក្តីសុខមកអំពីសេចក្តីទុក្ខហ្នឹងវាមិនមែនទុក្ខមកពីអត់បាយទេវាមិនមែនការទុក្ខហ្នឹងមកអំពីដូចថាវាហេមលហាមក្រអីទៅណាដល់ទៅមិនមានផ្ទះសំបែងនៅមិនមានសម្លៀកបំពាក់អីទៅនោះទេហ្នឹង ទោះជាក្រីក្រអីដឹកបដាក៏មិនមែនថាផ្លូវចិត្តនឹងចាំបាច់ត្រូវតែកើតទុក្ខទេវាលើកលែងតែទុក្ខវេទនាផ្លូវកាយតែមកអានឹងនឹងជាអប់រំចិត្តដើម្បីទៅទៀតអានឹងអប់រំចិត្តមិនកើតទុក្ខជាចិត្តឯងទេប៉ុន្តែកាយទុក្ខវេទនាសំបីតែពុទ្ធព្រះអង្គប៉ុន្តែព្រះអរហន្តក៏មានទុក្ខវេទនាផ្លូវកាយនឹងហ្នឹងឯងប៉ុន្តែថា បានយាយចំពោះផ្លូវចិត្តវិញហ្នឹងសំបីតែថាទុក្ខវេទនាផ្លូវកាយឈឺចាប់យ៉ាងណាក៏អត់ចាំបាច់ថាផ្លូវចិត្តនឹងត្រូវតែកើតទុក្ខទៅនោះទេអានឹងមិនចាំបាច់និយាយដល់តែយើងជាយើងរស់នៅប្រដីសពថ្ងៃរហូតដល់ទៅមានបានលៀបយោះអីនឹងហើយនោះទេ นั่นឯងเรื่องផ្លូវចិត្តគឺអត់ចាំបាច់អីត្រូវតែការຕົកទេហ្នឹងឯងទោះជាຕົកផ្លូវកាយក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែបើមិនបានស្ដាប់ពធម៌មិនបានអប់រំចិត្តផ្លូវកាយមិនមានជំងឺរោគគេអីទេមិនឈឺអីទេអត់មានតេតិននឹងរឿងអត់បាយអត់មានក្រលំបាកអីទេមានបានអញ្ចឹងហ្នឹងឯងក៏ប៉ុន្តែក៏ត្រូវការຕົក นั่นឯងតែការហួងហែងនឹងឯងມັນព្រមចូលឲ្យបានទៅដល់សច្ចធម៌នឹងឯងដូច្នេះការហួងហែងហ្នឹងវាមិនអាចហួងហែងបានបើហួងហែងបានវាមានការទុក្ខអីនឹងឯងប៉ុន្តែហួងហែងវាអត់បានតែអញ្ចឹង ក៏វាជាបច្ច័យដោយឧបនិស្សយបច្ច័យឲ្យកើតទុកតាមផ្លូវចិត្តនឹងឯងហើយចិត្តនឹងរីងរៃរំរាយក្រំគ្រាទៅវាធ្វើឲ្យចិត្តតច្ចរូបនឹងក៏មិនបានល្អបណ្ដាលឲ្យទៅជារោគមានចិត្តនឹងជាសមុដ្ឋានចឹងរោគនឹងឯងរោគ បេះដូងរោគមែនទែនណាបេះដូងហ្នឹងវាដើរញាប់ពេកចឹងទៅឬក៏ថាឡើងឈាមអីចឹងទៅរោគមែនទែនរោគរូបកាយមែនទែនព្រោះវាមានចិត្តជាសមុដ្ឋានសម្រានអត់លក់អីចឹងទៅខំតែលេបថ្នាំមកក្របអត់បាត់ដាក់មកក្របទៀតចឹងទៅទៅជាខូចសុខភាពដោយសារថ្នាំហ្នឹងចឹងទៅឈឺរូបកាយហ្នឹងមែនទែនទៅហ្នឹងឯង ដោយសារតែរោគផ្លូវចិត្តជាសមុដ្ឋានហ្នឹងឯងហើយមើលមើលអានេះគឺយើងស្ដាប់ក្នុងអត្តន័យមួយដែលថាមិនបានជាពធัวហ្នឹងទៅធ្វើម៉េចមិនលុយកាក់មាសប្រាក់អីផងហ្នឹងមិនបាយទឹកមិននំនេជេកអំពើមិនស្កក្របផងហ្នឹងហើយមិនបានជាទៅធ្វើឲ្យបាត់ការខ្វាយខ្វល់បាត់ការទុក ถ้ามาពីសេចក្តីទុករបស់យើងហ្នឹងវាកើតមកពីយើងអត់បានដឹងការពិតហួងហែងហ្នឹងវាអត់បានដឹងការពិតហើយព្រះធัวហ្នឹងគឺប្រាប់ការពិតហ្នឹងឯងប្រាប់រំលឹកធ្វើឲ្យមានស្មារតីយើងស្ដាប់ធัวសោះអត់មានបាននំចំណីមាសប្រាក់លុយកាក់អីមែនប៉ុន្តែបានស្មារតីព្រះធัวហ្នឹងរំលឹកការពិតទៅមានស្មារតីដល់តែមានស្មារតីទៅវាភ្លឺស្វាងទៅ ព្រមទទួលយកការពិតនឹងឯងអញ្ចឹងវា
bà lên tới à ca bà cam là ca huông hay ấy nó là bà lên ao vậy vậy để trời bạt bằng tới cổ prôm từ lọp tới chỉ prôm là prôm sóc á nâng đàn thà đây sóc lời chết đòi nại đây và thua nó mau tiền chân còn ao dân dân ban từ tu ani xong nơi ca đạp thua hết dân nơi đôi tham toàn đằng chả ba cả mấy đàn chỉ vừa thua nâng miền an được hiệp lê xạ trận lê sao nó ao ý nghĩa đạp tầm rách bèo là hạt chỉ bèo là hòn thiệt thòng thì nên tham ở đa thế bù bèo thua nè nâng ai chỉ bèo bạc thì giặt thì thua nâng hết đây chỉ cái chuyện là ti tầm khăn để bèo sầm ma sam phốt bỏng bèn bèn bằng bình bằng ba là mấy buôn là sang thay mà sai anh cặp nó đầm bay sầm đầy thua nó nghe đầm bay ban tất cả sạch chạ thua nó nghe sai sẽ trầm bờ xa nên miền bị giao tầm khăn chừng mũi nó nhẹ sẽ đạp phục vụ sầm đầy thua phục vụ tra đắng cứ miền bị giao chừng mũi kia nâng sạp lộ để miền ốp bạc bị sái ban tăng chất đã thì chia cho chăm đáp thì cha đặt ná thì cái đấy đời là o là ngày chẳng ban phải thua nó chỉ để tra thà nó tên là dân ban chụp chung bọc quần đại chỉ thi sờ lan tinh chất nông phổ phê na cả đời mình tha thì chia và mấy bon phổ ôn con trai nhiệt mệt ấy tê chẳng tổ ca sờ lan bây giờ về miền mê ta của mê tái tân tái vì miền lê cho đòi ca huông hay mệt mệt ta sọt mệt ta phê và nê mệt ta chuyện ấy là ngày mệt ta bây giờ nó miền ốc bạc đi xay in tì lộ phê là ngày mệt ta thì mệt ta vì mà có sao tân tái vì nơi phạc đồ kia chứ mùi kia nâng lộ phê nâng đôi chia mệt ta bị ta ấy chẳng mệt ta côn hay cho nên mệt mệt ta chuyện á nâng ảnh và tiệt tuôn từ chim muỗi nâng cồn anh nâng cầu huồng hành tới anh cầu mê ta đột la chặt liền chân nâng ảnh thể dưa xa mấy của men chết thì sờ lanh khi nay đòi ria kệ nay nay từ sập rụp từng ó thế có chết sờ lanh khi nay đòi mê ta nâng nè bẩm non bạch na ở bàn sọc nâng rập an khi nay đòi mê ta mà hai của sao mềm mềm nâng à nâng ảnh tôi chỉ cu sang xa là ông thầy lan ấy nâng giang ná có biết đô mau chia mê tả và thay bàn sọc nâng về rắn để thảm về nơi kia về nơi chết về nơi các bài chỉ mui nâng ca huồng hay nâng ấy bán chỉ đọc về phật tra tới về miền ca dùng sau nâng về miền dùng sau ấy mau ông ti mê tả nâng thế chẳng cứ đời xa tại lộ phe nâng ảnh nâng chia tốc cái sự một thì dễ lột khe tâm là hà nó chỉ hết năm ấy sao sai năm ấy miền thì đây sao đây sắc sưu nâng chẳng ban nơi pe lại dân miền bộc quê chỉ ti sờ lạnh cứ phải thua nó rụng lật thả ở dân công phàm mạt ở dân chết sắc xa vua nơi nông sập hiệp ca đại dương chu khi nền nền cứ dương sắc xa âm ti ca bất này lột ni ta ti bẩm phật này ca chu nâng về dạng mạch nâng cứ dương riêng ti ca bất dương mình ai vùng ven nông lột mình đăng ca bất hay che tiệp bồ tát tam chấm non ban thế lột ni cứ bồ tát tam thập hiệp này lột nâng trầm trầm na vậy vậy đại ca miền hai đại ca hay là vậy đại ca thấy cứ thà khai dạ thầm mía vì dạ thầm mì nâng cứ chia chấp bắp rồi bỏ lột nâng đập chấp bắp này phải đại chạ một bát chấp bắp rồi bỏ phải đại chạ một bát nè cứ phải đại chạ một bát cứ chia phải chay là thệ tệ thầm là thệ tệ cứ thà chỉ ti tăng này thua nâng ảnh ngày bà nhà để bàn đăng và cháy nó hay là thầm mắt thệ tự nhiên bà nhà đăng đăng ti tăng này thua nâng hay đòi tới bà đạch chạy một bà nát phò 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 này thua để cao ti và cháy mình đã thất thê tiên tòa tê mình đã thà cà chuộp hay nâng mình miễn cà bọt tê cà chuộp chìa và cháy này cà bọt nâng tầm mà đòn
chẳng mình men tha dân ham ca chuộc ấy nâng tay thế nơi miền triệt tầm nát tay kẻ bàn mau chuộc khnền chân nhiệt mất sơn đan bong bột nâng bàn chỉ cá tay chỉ rướng bon cam bật nâng mau thì miền chuộc miền nhiệt nâng ai có bàn tay có về miền phọt nâng na bàn dân trời sạch xa vì cà bết nay đây sơn lan nâng ai chẳng cầm áo về bật băng cà bết cầm áo về miền cà bật băng nơi cà phọt ra rứa cơ thả sẽ cái đây tốt đau cả cà na và cà na nơi pe lại bàn sóc nó dần đăng thả miền tốt rồng chăm đó ấy nơi pe lại miền tốt nó cả tới để đăng thả tốt nâng cần lon từ đại thì về ai thả sẽ từ tốt riêng đây làm ra ấy từ rồi hột lại ấy bây giờ ai thả miền co là gian là mệt miền và thua ấy chân tới rồi chắp bàn xoang nơi gì cái đây tốt sao nâng tới tới chìa bàn từ tua nơi à rom lõ cứ và thua nâng chìm nua hà ca để dân sẽ bay đi đây từ môn từ tiệt cứ thả chìa rồi đây ca đây chỉ vết để trời đồ pla rồi chạm chỉ vết rồi bây giờ ai bàn mà đau từ rập từ nạ trái ở dân bàn châu mà không và thua bây giờ chết từ sẽ bay plek luôn plek vật à ram plek và thua luôn lụa rồi hốt đã sập tới dân à bàn đằng côn từ rập từ nạ trái nên ai đôi khi nói tới chưa sập nàng thì phải nhìn nhận đại dân mình toàn bàn chuột sập nắng nơi thân ông sập hiệp sao sai là lo hà lai vây vây chẳng ở nâng nâng à cứ thà dân miền cầu giam là mệt miền và thua dân sập nàng cả mau nông vật tê miền vật ở ram chẳng chẳng cứ thà nơi các bài kia kia dân nắng miền nè kề miền nè chui này non đầm bay thời bàn sắc xa bàn sắc đập và thua nết nó dân cả tục chỉ nhiệt chỉ mệt phục mà đại ấy nâng chẳng có này nom ở dân bàn lư và thua tới để dân mình lập bàn lư so nữa cả để dân nơi sập bài đi để cái nông lộc nâng thua đã ở chỗ đào tập bên miền tục lời chặt rứa còn miền chụp ngư râu kia lời cai ấy dùng về tọ lập thì là cái đây sập ấy chẳng tới sập thì thua châu bàn về tới cái rương lọ thì vẫn dẫn tôi chỉ thà nơi rùa phù màn ngay môn pe sập nâng cả đào ai thì thà bàn thì thua nâng châu châu rồi nè về mình miền là ca sập vật nâng rìa răng nè tiền tục ai thua nó bị tiệt chân nào mình à châu rồi đào bay đông rồi nào thì chặt bàn nó nè chẳng tới à thương sập vật thương rìa răng và thua nâng bàn tụt trộm tới đời ca ca thường về tọ luật vua chỉ vết đời chấm tụt thua a châu cho bán mà ngáy có tờ bán đây hay bạc bằng chỉ vết tờ nâng ai nói tờ miên ốc bạn đi say bán tụt thua châu cái nông chỉ vết nâng bán chỉ hương lọ hay chấm nơi phê để ca bọt ra bài cha xôm bài xôm lìa mọc đo chỉ vết bao giờ thế nhé rương về trời phải phù hay na về men nơi đẹp ai mà hai em đi chơi ấy tây thế à tây tạ ca nâng hàng cần lon từ hai rương rương đại chia sự hiệp ca này chỉ vật nâng cứ tha vì đồ pla có văn tài vật men tại vì mình men đối môn men đại dân chỉ nhẹ sắp xa và thua dân triêm từ tu hai ca nông chỉ vật nấm dân đăng tha về mình đai đôi đai thế nè đời ca lấy chỉ vết đầm na lấy chỉ vết chẳng bên nơi chật mề nhảy về ai đôi đam thì có phần tái dương về mà ban chạm lưu trăng để thả tập hiệp ca ba triệu bon nó có chia ca bật mùi đã mình men dương che từ dung tê ấy ruột tập hiệp đam đôi giả tây ta ca ấy tê tập hiệp đam đây giả tây ta ca nó ấy đây về phật đôi về trai pru nằng vì ai nâng tha ca chua phơi mình miên ca prat pra ấy tới lúc rứa có prai prul dạng nà tới lúc tê nâng ảnh ca đại vì mình prai prul bàm vì mình mên chỉ ca pết xùm rạp song kha và thua nâ nâng ảnh tại đó tới rương prai prul cứ tha chỉ ca pết chỉ thăm mà đá rồi bó song kha nâng ảnh dân vô lên chân bà mình prai prul bàm vì chùm lại song kha nô ấy vì mình đại miên chẳng cứ về chỉ tham mà đã hay phần tay về tầm khăn rồi lại đăng thà nè giờ hiệp ca bạch chỉ bon nâng chỉ ca bật á
đời dương ban ọp rôm được nông phật sa sơn đi tam phật tử cứ mình bên chọn ban ở vây vây ao chật ti từ lá nhau chật ti pin chật nâng thế tam phật đời đời dương ban sắc xa phật sa sơn nó cứ vợ ông này nắm ở dương mà chuốc nâng sạch chạ thù đói tàn nha phật sa chạ thù cướp từ riêng ở tầng ngõ nâng gần đây đời ọt miên tàn nha dương về miền châu từ đó cá pet đi nói dương dùng tê ro từ đó bỏ để dương sờ lạnh pin chết từ đam nát như cái đây là nguồn bà dương trăng để thao vây mình chỉ ti pin chết nó có cá pet đấy và để dương về châu ở từ đó cá pet nâng ảnh về đôi chỉ thả dương chư con tôi dương luôn dương nó chỉ con tôi nâng ảnh hay dương chư hay đào mai bị chọc năm là viên ắt lê tê viên chẳng nhầm để co cặp ai nưng hay à co cặp ai nó vào cái đại luôn thay một tiệt nưng nên để à thế tiệt rồi ta ai ai nưng đặt năm là viên chạy chành ai chẳng tay à nưng để dấn về nơi tôi nưng ai chẳng đời ập bán đăng thà cứ thà à là viên nưng chỉ tháng năm để ơi bật cái đại luôn bật run ở chia nưng dấn về nơi tôi dấn vào ập đăng chẳng còn nam nưng ai đời dấn bàn không mau cứ tha về ai miền thầm mà xem mà tiền ở bao giờ nâng về miền thì cái đây tục thì cái đây làm ba ấy chỉ mui nâng rất thực ca đấy chỉ vết dân có thầm bộc rất nơi có sao là cam bộc rất phải làm chặt thì dẹp thua phơi mấy bờ ca xong cam máu phơi ao để sân thị nâng anh về miền riệt kiệt khăng khla tô sạ khăng khla mô hạ khăng khla nâng nâng anh xung bay tê prea rey bậc quân để trở ban xâm rách chỉ prea sao ta ban nâng có miễn tục kha bà đệ bà tìa đài nâng anh chỉ prô bà đệ sân thị nâng ban chỉ thà vì chỉ ô bạc đi say mau ở miễn riêng kia tô xạ mô hạ lăng khla nâng mau bì vì bạc đệ sân thị nâng ạ lô phẹ nâng việc xào ạ tô xạ nâng việc xào ạ mô hạ nâng việc xào mạch bàm xào ta mau bì phơ bọn nâng việc sao ấy mau chẳng chẳng lột phe tôi sợ mồ hạ nó bị lao bọt để bây giờ dân thơ bon mà giúp mà thay ấy nâng lao bọt sập trục đại lột phe tôi sợ mồ hạ về ru rất chặt đan vào dân sẽ đọc tới bàn bon cứ thở ạ lột phe sao ấy ạ tôi sợ sao ấy ạ mồ hạ sao ấy nâng tay tầm đòn vì pro lột phe tôi sợ mồ hạ về tầm đa âm kia có bệnh có bao tham có kê chẳng tới nơi sao bon tôi chẳng tới ạ lục phê ạ tô sa ạ mô hạ bàn thiện bon đó là ngay tân là việc sao ấy đó ao về đây sân thị máu vị ba cứ ạ lục phê vị ba ạ tô sa vị ba ấy ở từng vành nhà ấy chẳng tới tiền phong rư cờ tham miên đá vấn đề sao ấy chẳng tới nói chỉ ôp bàn say này chỉ vật nó phơ áo ấy tới chỉ chờ ơn tới đói lục phê tô sa mô hạ chẳng nói cả bộ phật pháp bát thua nó lùm ba tại tôi chỉ miên phục phe miên mục từ tật chốt từ đói tật nề cả đời ao ý tại phục bật nơi con ông phải làm trả dạ thua ban của sao ban nâng phải sạch đá truồng tra từ xa nâng anh thì pro tha nằm ao miên pha vị ba chỉ sấp tỏ từ nâng chẳng dân con ông sẽ đây nê đôi chỉ thả bật tháng năm tỏ ông triệt thả đôi thả sầm mò rư cò cái tuột bảy trăm cả đời tập một câu soi ấy chẳng hết na nâng ảnh về mình bỏ bộ cả đời bù đời khẩn đời ruột ấy tê phần tế bỏ phục tới về á chia rộp nâng ảnh chia rộp ấy chia rộp cùm lương ấy chẳng thầy nâng ảnh về á vừa ấy chia rộp bàn chân nâng ảnh chẳng cứ nơi thân ông vì vật là bao dương trời tè rẽ xa nơi có sao là thua nàng à tôi chia về miền phiệp khang khla tại đại lục phệ tu sạ mô hạ đề về cho chiều bạn đi say đời nay đệ sân thị nàng anh có sao vì bà nàng việc sau tại đại ạ lục phệ ạ tu sạ giàn na tại đại tài tha dương ban chiêm mình nu hai nàng anh cứ mình thề thế mà tha phần long mình ban mà rồi tận tu có về cho về cho về lơ vì hà sát là hà sát cái ao cho nhé dân về lơ thôi học sát của ban đây
năng ai cứ cầm nát chi mà nuốt năng ai cứ phần năng dân ri ri tới ban cho thấy là mình ban phần tụ là o ấy giờ mới chờ đói năng ai dân miền ở các ban chua phổ phốt và thua và son nè tầm khăn nè dân mình sụp xe ấy tới rồi và bọc nông lốp đòi rương của sao bị ba ấy xen xen nông lốp phân tế của sao bị ba dân ban khơi press thâu bị chết đây bị bồi thì bực Phật Bà Rì Ma sang về chuyện giặt sạch tham thời nhật son ruột truồng sủng quật cà sa vã nâng của sao bị bạ và nâng cọp chặt tới ấy sau tờ bình yên bàn lư sủng lên và nâng cọp chặt tới nâng hay hay không phân sạp và thua tới ô bạ này sai phơ ở dân chỗ tờ đó cà bật tuy bằng pháp ban dân đăng thảo đập nào chỉ vật rồi bao dân cái đồng vật rồi son xa mau ní cứ về chỉ vật Group on group clear sát lô, govern tay bỏ ong trông và cắt xâm lạnh, bên chỗ tay lấy nông. Sì cái đầy tổng gần. Đại chi vọt đã tổng. Cứ chi vừa thua đầy bỏ ong trang đăng bỏ ong và cắt xâm lạnh. Hai, vì miễn ti bầm pot. Nay bầm non và tna, bỏ sát lô gần nha, bầm non và tna, đầy chi tục gần một dĩa giải hai nay tục nha. Đầy vì mình đăng ti bầm pot càng đau, bì na mau nha. Dương ở bàn đăng xót thà ti vòng phát nây vòng non và thà là bao dương nâng cư ca để dương chỗ đó ca bật nị ảnh chẳng nâng ảnh dương mình đáy xoay ngược ca bật thế để dương ở bàn đập và thua dương xoay ngược thế rồi bó để trâu chết để bật nâng thế để hai thật cá mà tâm là hà nâng cư bài mơ thà chọn chùm nây tam chùm nô tâm là hà nó bị chọn rụp xùm lên cân rùa xùm phò nó bị chì chùm này à cà mạ nó bị chì chùm nấu nó chỗ chật chẳng cứ tha prai tam pịa nâng tới cà mạ tâm là há cứ bàn thì cái đây thá chọn chùm nấy tam chùm nấu vì miền chùm này mùi phong cứ xùm đáy từ lơ à rom nâng ảnh thì chùm nấu cứ cà mạ nâng ảnh chọn cứ tâm là há nâng ảnh chẳng cứ tha chọn chùm nấy tam chùm nấu tam cá tình chật đó tại tên về miền ca mà tâm là hà nó mà nuôi dưới tên mà nẹ nó với chị ô bạn mình say ở miền phổ vệ tâm là hà phổ vệ tâm là hà nó cứ thay trong trong chùa trong ruộng nừ nó chật sệt chìm mùi nó phổ vệ tâm là hà chẳng trong chật trong cái bài trong chùa trong ruộng nừ nừng rồi tới sập hiệp này tâm là hà nó với chị ô bạn mình say chẳng vì chỉ phải chạy mà đo tâm là hà mùi tiết hay là vị phổ vệ tâm là hà thế nhé tùy kia sẽ lá hầm bí phệ vệ tâm là hà anh ấy vị phổ vệ tâm là hà nơi ta chọn giang vô tâm là hà bằng thế chọn bày vị phổ vệ tâm là hà đó nghe chọn bày chọn lìa trả cái đó là ngày ắt miên chăm sai toán này cứ tâm là hà nó về trời ca chẳng về trời ca chọn trọt ra chọn bài cha mình chọn chuột mình chọn khơi chẳng về miền phải chạy xe nào ông ti ca sọp ca khăn cào ca to chặt ấy ấy chẳng tới phải chạy miền trái rồi hốt đau tới thà và cọp đau ủi che tẹt tẹt thệ nòng rương phục chiết cầm nát ấy nâng tha sập tới sôn ấy ấy chân tới tiệt nông vị phổ vệ tâm là hà nâng hay nâng dân phật tu là na dân dân tha ao nhà na tâm là hà sốt để thật là ắt miên tâm là hà chia rồi bỏ nhà na thế à nâng để dân sạch xa và thua tới na dân dân ắt tới phật cam ấy cho mui nâng tâm là hà thế vì vô vị chỉ tham mà đá chia tục cái sự một thì dễ cả miền pro về từ nia chia bạch trái mơ mơ hãy có việc chia bạch trái nơi ba tiền về từ nia bạch gia tam na tam na bạch gia ba tiền nàng nâng vì chia thua để vì miền chia tham mà đa sầm ráp sập lô nâng ảnh chẳng cứ thả tiền dương tiền đã na cứ dương trời bằng on nông đầm na để dương ruột đời nay tâm là ha nông lời vật ở sáng xa nâng vì thà ở phía ruột trầm đa ấy chẳng hết na ấy đời ta thà bờ đa nâng đang đa tới na vì miền tây vùng phật thì na đa nông vật ở sáng xa nâng đa tới ruột ấy
chẳng nên là chô trái rồi chớ nên là coi chẳng từ rồi biết chẳng á thì cái nòng cá để dân trời mình chọc tầm là hà nó đói bản nhá mình dân chơi để chọn chụp bàn thế từ từ miền bản nhà nó to là chỗ đó cà pết thấy cà pết nó miền krup kia krup pê về lia tầng ó pê ná có miền cà pết này sắp tới chán có sắp tới bò rồi mắt sắp chạ chặt chết thì sắp rụp nâng tầng ó nâng ảnh cứ nu tê và đa sắp tới miền cò bàn tế ọt ọt miền bản nhà ọt bàn tự tù lùi cà chạc lùi nâng sắp chạ thua nâng ẩm pi và thua tê xa nà ắt bám đáp ắt bám sắc xa của Phật Đại Ca, nói ắt miền gặp bụi cứ sệt thề nâng đọt đào nông chặt sơn đám, bụi này bồ thị bạc cứ dẹt thua nâng về ắt miền, chẳng cứ thả nơi tại vì riêng ruột rồi bao giờ ti pin chặt chăng, cù ai dân lọt sùng về cù ai ăn nát sơn no, cù ai dân hot á hot chỉ mui nâng bong ôn trôn chay na nâng cứ thả xoay rồi bỏ ao chết đi bật na nó mình đang chơi từ rùa mà ao nhà na anh đang để tàn nhà dân bàn khơi như thế vì miền thì ca sao giờ róm vì ở miền là na chỉ lẽ ba nơi rồi bỏ đây chết đi bật na nó na ca sao giờ róm nó chỉ phải cháy ở ca tâm là há chỉ phải cháy tạ tái gặp phi sang kha chỉ phi để tới lẽ cho cam phục nâng nồng về áp được cả tha bật tạ mang thở sốt sầm đai nhầm pi pay rồi bỏ hà buồn giang nữa rồi cả một lần cà ra hà nó pay cái nông chỉ cái đây pratna nương ảnh chân nông cà khoai nghe rồi hà bỏ được phục nương ấy đào từ hà sa hà nó như miền pay trăng để cà tre o sau à rầm nương hay ấy đào từ mình nô chỉ chết na hà nó về miền pay nông ca bồ mồ mạo nơi cam đầm bay lệ cho cam phục nương ảnh đó là vì nhiên na ha nó cứ vì miền tây trăng và đệ sanh thị vì nhiên nương ảnh để chỉ ca chạ đòi lùng tiền niệm mà rụp nó chỉ một rụp búa còn chục là pi còn nó cứ chỉ ca sư bờ chọc chạp nương vì miền tây cái nông ha buồn giang nương to để khơi pi cái nông ha buồn giang nó bàn lệ tâm là ha nương bàn chẳng còn nào chẳng cứ thả nơi cái nông ca để cột bò sạp dương bạn đập và thua rươi tới dân mà vua ca bịch nông chỉ vật bao dân bị nứt mớ phản nhá để dân bàn đập lư rươi hay còn sắp xa pro đi bạc rươi phổ mô bông được sao chẳng ọc máu cứ dân bàn chỗ đó ca bịch nâng ánh phơ ở dân miền thì cái đây sọc ngọt bình tích nâng cả đôi ai thì dân bàn bình tích tới dân đập và thua chết thì bị rô hả rồi chỉ cà phết đại miền phết phơ ở dương dương đằng bàn nàng ảnh cầm ao giờ ớt xót dương lư cà phết tới mình sao bị rùa vì phơ mình đằng chỉ rùa chiết nàng giảm mình rùa chiết ngọp rồi ngọp na sạch trang hạ về xa thụ tà răng để xa năng rùa chiết ấy long lộc nâng mà đòi rùa này cà phết đi mình miền tây rồi hốt đòi tới âm mà tạ rùa cứ phải đi tiền thì đại chia ruột này cà bịch nâng dân bài tập lập tới chia khơi cà hót nơi cà rụng vua cà khoa cà lụng ba đại miên thì đây là nguồn chia phục phúc cứ cà xoay ruột rồi bỏ đại chia ti bình chật nâng ảnh dân khơi cà hót nơi lại nâng tới tầm đón chừng nâng ảnh đoàn chân dân khơi thà ti vòng phót này thì đây phật na nông ca xoay người rô của bao dương ti vòng phót này tâm là hà tầng bay nó cứ châu mà đó ca bịch nâng ảnh trời bình chót nữ ca xoay người rô cực bài cực dạng chân cứ sọc thao bà nhá và đệ liệt phổ ca bán đau chùm phuốc nơi bà nhá nằm màu nơi sự đầy sốc cứ trông lại bà nhá châu cho đó ca bịch nâng chân bàn thả rương sập hiệp ca này ca rồi nơi vì môn về xên chẳng ấy lâu về một đôi môn này dân cho tôi dùng rồi đôi môn nó dùng mà tôi ấy và tôi đáy tiết nâng ảnh rồi bỏ nâng vì chỉ rồi bỏ phải prua nâng á vì khuyên là nà mà phơ ơi rồi bỏ nâng phật pháp phái tuệ tự thế sự phê vẽ để biết về trai ở cao lai nữa về trời từ luật về trời từ cần lòng từ chân người dân từ dung ru à từ đây lúc nào từ ấy đôi khi nay dân mình chăm bách từ đây thế ở dân khơi thế này cao bết bách chỉ bón này thật được không sự phê vẽ giang na cả đói con đây kỳ cao bết bậc kê đây na dân từ sọp từ to ấy đâu mà lăng à nước nào thì dân mình bám chỗ đó cao bết bám che từ to
mau một tí ca sờ lăn cho chụp bẹ club rì rì vì môn mau nó bị nhung nhung ở dân up ở dân to từ lơ cà bịch à nâng cứ ở đằng thua so từ mong thế na nâng ai nhà dân ban từ đáp tận té dân ở ban nơi tham miên rồi tham ma bạ đi bà thế và to té dân ban từ tua nơi ca che đằng từ lư vang khơi thở cứ tha à vậy à vậy khrup kia khrup pe về lý cứ sắp tới chỉ cà bịch chia à rom để sầm rap ở dân xóm ban tới chỉ tháng năm chia ba rồi tốc sau không chỉ vết nông vật ở sang xa rồi bây giờ chẳng ó dân chuyện nhẹ chứ đại nông vật ở sang xa mà chua tháng năm cứ phát chạ thua nương ảnh tại dân về mình đã đắng về mình đã đăng thành đăng chỉ tháng năm mới đã đó từ dân ban đập từ thua sắc xa miền bản nhá ban khơi nhỏ vây vây đây chỉ cà bịch cái lục vàng nên cứ chỉ tháng năm sầm rạp dân xóm lết cầm chặt bóng nơi rốt để hót nơi không quạt từ sáng xa rốt kỹ lê rốt cùng hòa nâng đang chân dân ấp niên từ tam nay đi chậm non để trời ca đôi cho thà chọn chậm nay tam chậm nô lấy chân tư rồi tới gọi chọn ban chậm nay tay tăng không phục viện tâm là ha ti cả lấy phục khum chiết cẩm na trừ cả thà ca để chọn để khơi chọn để chuốc chọn để chết và cam sát nâng tư nô thế vì pro vì miền vị phục viện tâm là ha về miền ca prat pra thì miền đây tục sao thấy thì miền ca tạ tay nhà thị sang khá cứ cam nâng ai hành chẳng cứ dân miền thì đây bạch na đá tay bạch na phải đem tiền còn là để tiền này thì là tao mặt cháo sập và tục khá và mới chạy tay tệ nâng ảnh cứ thả tre o nâng phải đem tiền còn là để nằm ấy rui hấp trả tục chẳng phun từ bàn chẳng tục bà giặt dân mở đập tới vừa chọn chậm nói đại thả ti bẩm phật này thì đây phật na rồi bao giờ rứ có đôi giờ thả cô đau thì dân ruột mà sang xa rồi vật mà hơi nắng cứ tròn đại bản nhá sau chiều ruột cà bịch khơi nâng ảnh đại phơ ở dân mình phật tu mình to chỉ mui nâng cà bịch còn nè đại dân pháp để phật tu to chỉ mui nâng cà bịch đại dân ắt đăng thấy có miền ca vùng về tới chìm mui nâng chìm nay rồi bỏ mía xuân chả ba rồi bỏ mía nâng đào tới lấy cứ tha dân ở miền ruộng ấy chưa thể ở miền ruộng từ tam nay đi chìm nông tam là hà nâng thể cứ tha chi chìm nay rồi bỏ bản nhá cứ cà bết ập rung bản nhá chìm ran bản nhá bàn nơi dịch đây ngóp rung ngóp chặt ní cứ chia phần lư sang cứ tha mình toàn đòi tới thọ thà đôi chỉ bịch cặp nơi cây mình đi cặp đồng thắm máu bên tay chỉ phơi phần tô đây đầm vậy đầm bàn khơi rút khép nơi non tiên là nghịch nâng chấn cứ tha tham mà gặp tha khi mà nam mà rước non ca để phật bò sạch dân sạch xá đầm vậy cho ai mà đăng cà bịch đầm bay ở dưới thả chỉ ti bằng thoát này chỉ đây bật thana mà sang xa là vót dân bàn chuột dân bàn đằng dân mình bạch trận ruột là hết là hót là tam đây là nguồn để dân vùng ven lời vùng ven tư từ nô tiệt tê nâng ai hay có quân cha muốn cho ruộng chẳng ná bàn bòn bà sợ chùm chùm nứt nè miền tây rục rôn thêm là sôm ạ nó mô tình đi thêm chị và thăm sôm nam sắc ca chấm phô và chấm bày này về tài đoạn đào sắc đầy cổ rục nâng đào sắc đầy chỉ đẹp là sao sắc ca chấm phô nâng sôm nam sắc ca chấm phô thầy đã cực rộng là miền bệnh vật tầm miền quần sạp bệnh thô nạc nông ốc bạc thà nạc là thầm mạc sập hì nông vật ô cầm bọt nâng lấy đầu mà ô vì một ai nhớ nâng bàn được rồi chìm chùm đất là ai nâng là sạc con nạc sạc là sạp bạc thà đi nạc ô cầm bọt nâng lời ta ô cầm bọt chẳng ai cần hay sống mất cả đời sẽ đầy cơ độc chết là hay nâng miền tâm trạng bản nhà và chỗ tàu chết đàm là miền vì diện hiệp nồng sẽ đầy chết là phòng ca sọc xài vượt hồ là miền ca chìa diêm thọt
nâng chùm lòng xài ăn thua mình cho xịp hơi dạng ná có tự tạm cả chế đăng rau bỏ rung chá làm bài bàn chìa bì giao chìa bì xe nâng cư ca sọp xài tạm bà quần internet nâng có bàn chìa bì giao chá đò phật thật bò đại sát chàng nâng khăn ông bật tê chàng nâng khăn ông bật tê nâng hay nâng khăn ông ở cả phê ní nhóm cân nát mà phía bàn cả bì cô kiệm lịch hay nâng bàn sát đạp bì thăm bệ thà tham bị cả tha hàng đam, dạng bì ru, bì sa, cù chia ti chia thà, hay những Phật tử bỏ đạo sát phong đại bàn ruộng sáp bát hồ, hay khi mà tham phía có mình miền, triềm bát hồ ấy những sấm đại thế, hay thọ đệ, mình là ai như thế chia rồi được khởi phú, bàn cùi kiền được kêu tới mình đăng, tên là o thế. Chẳng bàn để trầm chết là trầy o nấc nồng rồi thua đài lực rù miền cạp chìa dìm xâm đài chìa rươi rươi chìa bỏ cả đầy hay nâng miền chắc đầy chìa dìm một mòm nà bàn đà bàn địch bàn đà nệ chế đăng đòi chả ơn cứ bàn tay mà phlên chẳng có rồi lùm có bàn từ bàn tay Phật tử bỏ đi sát bàn chếp hơi thà bàn sọ bàn đăng lực rù tăng bị đà máu nâng cư nơi tập bàn đăng hay sức đầy chi diêm nâng còn nơi tập một mòm tu bây chì thà mơ tớ hạ đôi chi lực rù sru nâng mình khơi phơ ấy nâng mình khơi lợt ni lợt nu cập bật mến bàn tay ca chi diêm lòng bà sát sanà chui tụ bây chìa lực rù chìa cơ hoa dạng ná bàn tay có miền chìa dìm khnạc này khnạc nông bà sát sát nà hay xâm rạp nẹ đại bàn vô đăng chìa thà là nâng có mân tích tê khnông ca sạc xa riêng sâu chùm mùi nâng lực rù chìa đà hay nhầm ngân át mạp hiệp nâng có mân sạc xa ai bàn chả lân ấy bì môn mò tê tập nâng thamay nì tê đài miền ca sát đạp nà pro cả đầy rồi rồi tới có chọn score chọn ai nà mối play nâng có bàn rùa không cả thôi đồng nào tới phong nâng có phần đăng tê hay thu khla tới có sắp vô tới hay chấm nói khla tiệt nâng có sắp mình chỉ vô lấy tới phần tay có chưa chẹt chưa đẹp là tu bật tài lực rù sầm đai thu rồi bỏ nhà prasama samput có phần tay có chưa chẹt chư chia tiếng prasama samput prang hay cử chư chia từ lơ nẹt sầm đài rồi nẹt sầm đài nâng sắc xa ban đòi là o trầm trừ chia chư ban là khôn ông cùng pi trai bay đọ thạc ạ thà chia đàm cái này hay có miên nẹt mình chia là phòng đài anh ấy có chia riêng phật đài đôi lực ru ban lơn chẳng cứ ở vậy vậy nâng sọt tài chư ca phật tầng o nước nông lục đi miền rừng sả lanh rừng sọp rừng chuồng rừng trọt cả đôi chi phải nhà hà để ca sơ sa nâng tê ấy nâng nẹ đài chi đẹp là cả rục sả lanh tới có phô sơ sa nâng nực là lực chọn chuồng chọn khơi chọn sạp chẳng tơ bàn tay nẹ đài mình chi đẹp là nâng có bật bật tơ đòi ca rồng kia ca tê điên có đôi chìa ca mình chỉ đẹp là nâng là đôi chìa và màn tháng ngày nâng có lư có đôi chìa bàn khơi ông bì ca tọp to bộ quần hạ sạp bò rọc là đài miên ca mình chỉ đẹp là ấy nâng hay còn ta chìm lực còn ta chìa ca rùm lực đò xa xa lụt xe lực rù rư có sạp phà mạch ra đây phong khní có phải giặt ông bì tức chất nâng phong đài đôi chỉ riêng cả chu nằm na lục ru đòi ruột yun đòi là bỏ phà nông ca sầm đài thôi nâng hay Phật bỏ đi sẵn nâng bàn đăng hay thà lục ru nâng mình miền là miền ấy rồi rồi hực hệ đôi chỉ nhận được tí nữa nhưng còn tại chia là bỏ xa chia là bỏ Phật bỏ đi sẵn nâng miền cả chọn chú nằm na om nằm na để ca sanh Phật thù mình thấy đó tận nẹt mình đăng nẹt mình chia thà nó có trao và căn từ chỉ đường xây xây nè đôi chỉ đường nè bồ bỏ
bằng cái gì đó là bồ tị tiên về chuyện nâng à tê sna phi rô phi sa lo hay hạ đôi chỉ còn ba phần tái pra robo sẽ tại tầm nơ bây chân thời vì ai tị tiên đòi bậc cao xem xem thành chân hay pin bị phục lột nó nhìn nhốm để đời mình chỉ đẹp là nó có to to khen chân ấy kết mơ thà tôi này ca mình chỉ đẹp là luôn ai nước người miền hải tầm rom nâng này nom prap bằng hai để đời tây nâng ao mình chỉ đẹp là tam thiện tá tô phần à hay po tê điêu chấm po bộ qua đài mình cua tê điêu nó nhìn nhốm bàn chỉ đẹp lại còn bậc ca sầm đài nâng hay nè đại tây po tê điêu nâng chỉ nè miền sơn miền côn ở thô nâng miền đôi chỉ bàn chạ thô là sai chạ thô giang na tiết nâng cơ tham miền tô đã cay lên tầm đòn chẳng bàn chỉ dương cua thầy khai tất cả na bị dương bàn ngay vì bờ thô ngay ông pi sập bờ tới cơ tha ca phổ biến khó kiếm công là bậc ca na na nâng cơ dương minh đẳng ai đằng tiệp hoang thà ca để dây ca thôi bỏ dương nâng cứ khó từ từ dạng nào nâng cứ ở đặng tiệt nâng đầm nào chỉ vật nâng về ai chẳng đối chỉ pa nhà hà để ca chuộc nơi sẽ đầy tục xem xem chẳng bờ sân chia dương mình bàn sắp đạp thô bàn sai cục kia chật nâng sạp bỏ rõ thế về ai bình chọp nâng nông đầm nào chỉ vật nông khả nạ để chuộc nơi sẽ đầy tục mà kê nâng cả bàn rồi cả hạ đối dịch hạ ở vây nâng viết sầm khăn không khả nạ bên nâng khăn nè hãy đòi tệ đó bỏ đại sầm khăn nâng viết bạc bóng tư tới có bình chọp trong nâng tư phần tác đòi tự dương bàn sạp cục bàn sạp đạp nâng đôi chìa quật tập bỏ đại sạp bàn sạp đạp và thô đại cụ chìa dương sầm này chẳng có khơi thả ô về thô ní tớ chìa rương sầm khăn để ta hay nâng cả ọc rung tu miền chật có đôi chìa bàn cho chú rô krom ở lúc bệ hoạt tạ nạ trái ní tớ chìa rương sầm khăn nông đầm nào song xa rò vọt ní nghĩa những bàn ca chuộc nâng ở vật tia nâng nông sầm mây ca đầm biên bệ hoạt tạ nạ trái biên bệ phụt tạ sá sá ní tê cần ní phần này cho đầm bây rùm sức đầy chìa thla nông vật thô hay cả đôi chìa chú rùm nông sức đầy khla khla phần năng hay tục ca bê bê lia chú lục rú miền lục rú châm châm đất ấy chìa bần to thành sông ạ là mô tân ý phần là sạ thục chân ồ phật con tất thật thầy ạ lục rú phần đọc ra phần này thì con chạy phần là nâng bàn rùm lực hạt ca nông và chụp bàn ấy nâng rằng là cứ dân ai nâng sắc xa thua rồi bỏ phía xa mà xa một phút là bàn chìa khương rẽ xa chất phút bỏ rồi sạch mình miền phanh hạ ấy đã dân nâng trời bật đai bật đau chất ai riêng mi ấy từ nồng rương hàng cày chăn chăn thế rồi nè tia sầm đây nè đất tây và màn mắt đây dân đại ban coi khi em ban đăng pi sập hiệp này nô nâng giang na nâng cứ về mình chia phanh hạ ấy thời thế hay dân mình ai nâng dột mạo tùm lia chỉ cái đây sóc rồi bao dân rứa cò tùm lê nơi vây đai chìa thì cái đây sọc ngọp thì cái đây sát lõ đôi cai đôi dì cha đôi chết để dân trời tập tu ban nồng ngày nâng nồng pê nâng cứ chìa ngày chìa pê chìa mau để trời phục rất trời mà chạy dạ thô nơi kia nơi chết nơi khó bay và rập tình nạc trái ai ọc rùm hết ở khúc xâm rạch mẹ phá bàn cứ dân trời xlong cặp thì cái đây xlap thì giúp mình nâng máu bàn mà đó ngay nâng dân mình trời chùm này về về lia mà ngay nâng trời từ ca túc mình sọc chất ấy đây xa bịa và màn mắt mẹ là tê tê nụ tê cho nà nâng này hãy có dân có mình chăm bạch chùm này bịa và màn mắt rồi bỏ dân tư về bình thêm nơi thiệp mình chỉ sốc mình chỉ sập bài ấy ở đó chỉ vật dân luôn đây
cho nà dân khăn để tăng meta chất bệnh tích tới rư cơ thà miền ca dưa đăng hay phò chỉ ca bất bệnh tích tới cứ bàn hài nâng ảnh ảnh miền riêng ở vậy để dân trời ca tục sọc chất tọp to ấy tới tê cho nà dân miền thì chia tục đạp thù chân tới miền thê mơ bệnh đại chân tới cứ vì chỉ thăm ở đá à, ca để thời hay lư hay ít bị giáo có trao rồi thế rồi đôi ta sầm nắng rồi cho nên pa mình cho mến vấn đề ăn miên cho ấy thế cho về ăn miên cho tôi trầy cặp liền trầy cành ấy thế nâng ảnh chẳng cứ dân phơi chật đôi chia cả la sầm nắng mình cho mình cho là ca nâng chẳng thể rồi dân miên ca ở rum chật ai nâng thả phơi chặt nâng anh ơi sờ lá đôi chia cắt của bạn đó đào tập về sầm rạch mẹ phò chỉ pre hà hòn tới đó nè mình ai nâng thà nữa na vô pu lương của hòm ấy từ cù ấy ở chọt nâng anh đào cắt nâng từ bàn thì nâng anh tập hiệp này chặt để bàn ọp rum nâng cứ thà pre ở đây giờ bọc cua phuộc phuộc để dừng nực cào cày nực chia phà nực rì rì chăng à rom để nằm ở dân ban sờ bãi ban sọc nâng cứ dân công chầm nai đôi thả miền tây rập chiu lục hay phần đầu ao kín lại ô tiền tới chùa cả đào ngày sai thật đào na ấy cho mình lục miền mấy cầm chiu nâng ảnh cứ à rom để nằm ở dân sọc ngập thì chia nâng miền sờ bãi na chăng dân kết dân chia rom ấy để nom ở mình sờ bài nâng đời ủ bài để nom ở cả tận nhà có vấn đề dân có trời để mà bị giáp chỉ mùi nâng nè để chỉ ti sờ lan cứ thả dân có sờ lan nè nâng có sờ lan dân hay có chia menu để thọp miên ốp cả ra nâng anh dùng vậy để miệt đa bị đa ấy nâng cờ rập bị trôi không nâng đó chỉ mùi cồn pro sợi chỉ mùi bòn ôn thể dừa và mây rư cò chỉ mất thể ấy nâng cứ thả nâng đại dương trời bây giờ nâng anh thì pro về miền tây sầm đây pi bày mặt ấy nâng để việt phơ ơi từ chia cầm bát rứ có à vuốt một sơn đan để chặt một bề đồng nâng anh tới chia rồi buốt tới chia tầm bài tới bàn cho mọt và dân để dây mình kết pi bề mặt lại tới chia à vuốt và lại lô ai bấm bay sầm quan là phết rồi viên khnề nâng khnề bàn còn là sầm bay tại bong ôn rư có miệt đa vị ba chỉ mùi côn chỉ mùi ấy nâng mệt phệ ấy nâng chẳng nâng ngàn ấy bởi chỉ mùi nè rồi tê đôi dân đã coi cái tạm phá lưu ấy chẳng tới ấy sắp tê màu sài chê dân ấy chẳng tới thà dân đôi thà thôi tự na đòi ruột dân ấy chẳng lươn hua ấy kê chẳng á nàng ấy kê đa nâng đây dân lươn dân kê ấy sài chê tới hay dân trong này mơ từ một cái dân đăng thảo cụ ấy anh nát chẳng thể vì pro kia vì co chỉ rệt nói về miền tây chỉ cần bắt mà a chặt ấy giờ người ná rồi thọt bắt tức lịch bắt à nên cứ vì chỉ riêng này là tây về ở miền riêng ấy để dân nâng vô mau tục đại tới pro kịch càng nghe bởi dân mình men dân phòng mô phía sử xa men phòng mô ca công tru ấy thế dân mình nè anh ác ai cầm lăng chết rồi bọt luôn anh bàn hay mệt phẹ đây là o rồi bởi dân cầm nhận chả em chưa bị xe cư bật thô nâng anh đây nâng chả ông chả anh tật chất bởi dân ai ruột nơi nông dập hiệp thay thân ô và xa tự bàn ạc miên tăng nhà hà ấy đại dân chăm phòng mai phòng mô sọc cực vì nà vì nây màu tê nâng anh hay có dân tục thả chìa bọt sọc xa anh chẳng thơ chôn cá dân về ai về miền khác đấy kể thà dân khó đọc rồi dân tìm nết mơ tới về mình khó đọc đến tới và ai mùi đẻ ai pi đẻ tới chỉ riêng là o thì mà dân từ ven nâng chân cái năm từ thà xong ở dân phải giáp cho mùi nâng nẹt để dân khóc từ lành kia
chỉ mất chỉ phê ấy ní thế này cứ thả phê xam tất năm ấy máu chui cây ca nghe ấy nâng dàng ná cứ dân công prai prua thân ông tất chất nâng anh hay dân trời bị giáp về ai thả dân về sân xóm à ca thân năng thân ấy nè tịnh tịnh nâng ạ về mình men chứ cũng nung ấy thông đóng vẫn tới về ai thả chỉ ca sân xóm chẳng tới về bàn tì bày buồn đọc ấy chẳng tới về ác tu chánh tam bệ sẩm đấy rứa cầu một mọt anh nâng anh cho mình chạm bạch tràn đòn thế tại mà đòn nâng ạ về ác phơi ai bộc quơ để khắp sẽ lành dương rứa cầu để dương khắp sẽ lành nâng anh miên rồi buộc lời chặt để cứu ai ảnh nặt hay lùm ba sao trắng á thì lùm ba vì pro à chỉ cái đấy tục nâng về mình nghe ra sai tới thế hay về ác thà sơn xăm châu sơn xăm là ấy chân tới mệt co thèm tiết hay dân ăn thì thà ngáp về ấp ngáp thế vì pro vì mệt mũi từ mệt mũi trời lư lư đà là hay đà chân về tới chỉ riêng thùng đóng thuần ngô để mình ai sao tròn ban thì còn à chân cứ cầm để xôm ở dân bị giáp chỉ mũi nâng mệt thế chỉ mùi nâng bong ôn chỉ mùi nâng nẹ để miên ôp cà ra sạp bề mặt trà rây phốt bò để sạp thòng khnề nia để dân tay để miên ôp cà ra côn sờ lăn chui vô chặt tục đạn cứ thả tôm ơi bàn chỉ khnề chẳng là hồ tơi dân tụm đục mà rong phơi chặt chui khnề nâng cứ thả dân trời bị giáp trở lại nâng từ bên thế riêng nẹ được tây nam này dân đã coi dân đã ban đăng âm pi sập hiệp này sập hiệp ấy nâng dạng na thì cái đây chỉ là ca vô đăng ấy nâng dạng mệt chẳng dân mình ai vô mà tục đại ban thế thì này ấy đôi chia phù nị truân đây là thầy phù trai rư phù là na là nay ấy chẳng ai quạt mà chỉ là thà nâng của phật chỉ mày ạ nâng ai miên là chỉ nai nâng bảo ông chỉ nai nâng thi khẩu song chẳng mau tí cứ mình bám vô nơi sạch chạ thua nâng ai chẳng vì cho nên cứ dân nông lột nâng mình bám đăng mình bám score là na nông ca xóm ọp rung nông chép sửng đam mau dầm mấy nên nê ca chia sợi ca sai cốc ca sắc xa ấy nâng dạng na rư cầu miên ở dụ vật na vây và vật na ấy chẳng tới chung cá tiện tinh tư nâng khnề nơi khmê nơi tô nâng toàn miên ca vì sao chung cá có sai cốc chung mũi nở ni nở nô và chết được giật tam nở ni nở nô ấy chẳng nâng cứ sắp tệ chỉ rương đại dương ai nâng dục chỉ ở rắm này thì cái đây thành đốc pro vật này ập chia sai ao ập thì cái đây là o rồi bao dương nâng miên và sắp tập hiệp ai nâng thả ai nhẹ được tay nâng anh bàn vừa đăng từ tam cai nâng anh du du tới co quật ai nâng bàn vừa đăng quật co ai thả miền ca sâu mà chia sai giờ thầy tu ai chân tới thì đây thành đau khổ phần đây nó gặp miền tây cứ về miền chân mình miền chia ba nhà hà ai để phật bỏ sập dân ai nâng thả chập lực nập vô màu đầm bay ai tới chia rương vậy để đôi chia thà về chia khiếp cửa khực cửa khen ấy tới thế cơ nà đôi xa thà sầm mai sầm phê rẽ này dùng ấy chẳng tới tập vật năng thế nô mệt co phư đai phư chặt ấy chẳng về miền tràn ba tràn giang na cứ đòi ca sọp nâng hột đau tư và mát mơ nghe cay lên tới chẳng để dừng khơi thà về miền ca lệ chóc là côn là thua nông sừng cùng nâng chẳng ai hay dân tại tục tiền ở dân mạch ba miền tại thời dân không bằng phải luôn ai chia chầm bòn nên thấy hay nên ai thà miền là tập hiệp phần na cứ dân bàn ruột truồng thai là xa sập sai nơi phật thua nâng tam và phần nâng tây nên ai hay rương mùi thiết đôi bàn bị chia hay bị nhẹ được tí mình miền thà sập tề mình trời ấy từng o thế nông ca đại dân bàn thì chà rồi na sập hiệp bết này chặt rồi bây giờ riêng thì lẽ riêng chấm nô cho chặt chấm mũi kia nâng vây vây nơi non lột nâng vì chỉ riêng rồi bao lột phe cả na bơ mình toàn lẽ bằng bàn đôi ở đây giờ mẹ cứ viết chia thăm mà đá về đôi chia dân rồi tu tiền à ha ấy tới ngăn chân á mà anh nâng mình lột phe nâng ảnh mình thì lẽ
hay viên viên kỳ lê ná đây thay chìm mịt lọ chìm bôi dương sắp tới chìm sệt trời đại năng năng ảnh hay đại dương châu chật vây vây tiệt mình tha rụp tầm lên trên rô pháp thập bẹ châu chật rồi nóc sọc sâu châu chật ca sửa xa ca lơ chầm ca ấy đại năng đi chìa rương rồi bọc kỳ lê năng ảnh vẫn thay dương trời đăng thả nâng có chía sự phía vẹn bệnh cứ ạ cộ sở lá thò mì không chỉ vật chỉ bỏ đây chân tới đến trục vợ ông trục cái này cứ không yên là na một đằng chiêng chơi thế nếu không bà tụ mẹ bỏ vợ số sang cho tên đi cái nông riêng để bị họ nâng lâm là nâng mau cho là ca lõ mặt ra lục đỏ từng hôm bị không cho trục vô lâm ca chụp mà từng hôm lục nâng tình suốt đó nè hay mơ mơ tận nắng thế và đá mò rụng lực lột mên một đây một tha ấy đôi ca chập tô chập cùng ho thế cứ thế và đá chất lọ sót mau mòn chẩn tha lục anh chỉ chào lùi lần ý Atma miền ban tận lùi ca chu kê nâng ngày nát miền tận bay miền tận cắt vô mà hết mà tha miền tận chỉ chuột mơm chu phai chu bay ấy mau ấy nát Atma cái đó là đọt đằng hai âm nâng nâng ai lục ạt tận đằng này ạt tận đằng này cứ thua miền thập hiệp chưa là ạt đó ạt tu tâm mà há này để chỉ mọc bỏ ăn nhé khlen bỏ ăn nhé ca đằng khlen bỏ ăn nhé chập vô rồi bỏ nông lục thôi chỉ bỏ ăn nhé miền lệ gần nã chỉ trao vô rồi bỏ nông lục nhé về ạt tận đằng này nhé để đà nó còn vừa to lại lục vừa đó ban thảo chào mền chào lui khlen nè từ chơi ê tăng mẹ mẹ nuôi bò ăn cái này bò nông lục nè rồi bò dân tiền cá rồi dân chập dùm thử bò dân nè anh ấy là từ chơi nè tốt nông vật ở sang xa nó đầy tâm hà nương ảnh để tới từ tua tục tốt từ run là cam và hà chỉ vật đầy tâm hà nằm chơi từ cam ti liên và hà chỉ vật nó cứ chết nương hay tả anh ấy ti liên và hà chỉ vật nè sắp tới chuyện này tốt cứ tâm là hà ba tiền nè rồi tới xong mấy tề và đà nó chú ý phạt to từ tiền cái tay là đa nâng tha con cha men tha nhầm ở đá nâng che tay mở đăng ấy tàu không ho con cha thế hay nhầm ở đá còn men nhôm xây con cha đấy rồi tha men mai được ai anh chứ nữa men chỉ nhôm ấy 100 mờ thai ấy tới xôm bây tay nhôm bằng cao nâng có mình ai nâng từ đăng đa dập hiệp này chặt thằng khăn ông này nào tề và đá nó nhăn thì cái đây sùng về thay mùi tía tiền ơi vì họ nâng lục sùng về thả tới tề miên sma ở đây luôn ai nằm mòn tiền ở miên là đá mau đăng là ít on sập trục mà chăm tha ấy sập trục tề nâng bàn chưa bị giàu chẳng chăng ấy con cháu có lục bàn thì cái đây chìm ra ông tử đây xa bẹ động lực đa tiền bỏ tề và đá rồi về sùng khăn trong để thả đôi từ tam mơ ạ của so nâng chân tới thay ra xa chặt ở Prasicha bị ba bà thợ sờ tới sầm rách mẹ phá đời xa tới ca thay ra xa chặt nâng ảnh chẳng bàn thà rừng rái cho nông lớn về nơi trăng để thà dân cầm vô đòi vô thì sao mẹ sĩ cá rư có ạ vô thì sao mẹ sĩ cá bởi thà đòi ạ vô thì sao mẹ sĩ cá mình chăm bạch đòi tới rương kỳ đây kỳ tha ấy thế xong bây tới rương sở xa rương lơ trong cao ngay nâng có khai tới kỳ tham phư tham phô tâm rạp chì vết dân ở trong o nâng và bên tai bây giờ cầm vuốt đầu vô thì sao mẹ thì cá rương ấy có khai tới chỉ năm chia ba rồi đây cứ nằm ở chìm ra anh từ đó có sao là thua lúc à rầm chẳng à miền à rầm ấy đây tới chỉ phước phu cương nhiên cương sự văn thế cứ khai tới chỉ ha chỉ ti sờ bái khai tới chỉ ao sọt bao nhiêu nát nấy vô thì sao mẹ thì cá nó nhàng tiền nhàng sơ nhàng sao mà tháp vipassana ở cả làng rồi chẳng tới cứ thà à rầm ấy đây à trọ mà rồi dân cả về miền ấy khăng chiêng sập từ tiếc mơ mơ vận tải từ chia thì đây sập chia à rầm này mẹ là na sệt tệ à nâng hàng chuyện hay ca rồi luật nâng có ba mau chia à rầm này này cả mạ sẽ tạ sập thì pas na và đệ bát tia bát tư chỉ ti sáu bài không đồng nào phơi tật cam thiền niệm tiền đôi chân ấy cứ ập miên ở vây ở cọ sầm rạp dương thế nâng hàng cứ thả bảy xa thì dương ban chuột nâng và thua dương sập nâng na mơm đuôi body pop đôi khi nếu mà nẹp bồi sạp máu tí ấp sạp đằng người tham ơn đuối vấp vấp vô máu ngáo vô mặt đất bỏ phục từ lại cái sạp cái che chép cái che ha cái che trăm tức hô ở giữa chiết bồi tới cái bỏ phục
mày ca chlong cắt để ớt bài ấy ấy nó cứ cái ác cái ruột bàn bởi nên bỏ đi phục mơm cái đuôi đôi chỉ cái nếp mà nẹ chlap nẹ ruột mơm cái đuôi nó chỉ chmua này à rom nâng anh chẳng bởi dân mình chlap thế dân chlap thì sao thế à rom nâng chlap tốt sao nâng ná tại bởi dân chlap cứ tha cứ à rom nâng anh cứ chia à rom mà nắp bởi cháy này có sao là thua đòi tiền đòi sơ đòi xong mà thạ vipassana bàn từng ó ớt miên à rom ở với à khó tâm rạp dân thể rưu priệp giang tiết ha đôi chùm này to vì ai to hơi ngọp á bọc là hông xoa ngăn chừng ấy nâng á ấn thêm bao vì dân khôn chánh đã rừng kiếm ngọp ở đó ấy đòi thật kê ớt khôn chánh cái ngăn chừng ấy nâng ngọp mọt lo hẳn đạp trul nâng ảnh nó bọc là hông đôi chật này à rương đấy cứ vì chỉ rương để dân miền rô luôn ảnh vừa áo giả rộm nâng lên màu chìa chùm này to bà sái với dân tự đạt tự cọ mấy nâng ảnh phần đó tự dân ọt bà sái dân ngăn bài bàn tự tiệt bàn tự cọ thì chị ấy chẳng lên á nâng cứ chìa tì ho đầm bây dùm đây nhanh thơ thả tham tết cứ lô phê tu sạ mô hạ này anh chỉ rô để xâm rạp áo à rộm nâng khai màu chìa chùm này to tự chìa phơn tự chìa rô bọc cái đai thơ nhớ vào ông xâm đây nhớ cái đai ở đằng ngó chắc không à tết tăng rù pa tết ta chắc không phải nhiên na tết tăng cái đau mà bị ấy cái đau mà bị liệt kiện tôi sợ mồ hạ tôi chập nó na tôi chập tới về là lệ ai về má một cái liên tu miên mía tha nè lớn nó về mình chăng màu che bọc cua peel ngon khai ấy nương thế về na để bọc cua peel nó người ta chồ lớn luôn ai nhưng lớn rồi che thế nâng nghe về má một cái liên rụng lực cái lại nâng nghe nàng anh mẹ anh con xoan là bạp nâng mình ao pho đọt luôn anh đó nàng anh đố chỉ lưu phơn chân cứ bạp rồi mến ao pho đọt nét phơ bạp tù miền mẹ nâng để xa ra thật chỉ khmui thì chết một đằng nào nàng anh có nay năm tù miền phiền bản này tới bản đây mến prôm từ tù phơ lây ná ăn tôm mà no tôi chết kịch bạp chân tì bộc thông chẳng thà bộc thông bị triệt môn cả đại bệ mà một cái liên triệt tu say mê nữa miền phồn say chua cả lấy hay côn rồi bàn điện cả lấy nước bàn màu chỉ mê rìa thì rìa nâng ai nông sự máy của tất cả nâng nâng bệ mà một cái liên rụng lực chẳng phơn việc đau chẳng phơn tới bây giờ vô mà đâm bái mình bây giờ vô mà xoáy vô mà thơ mẫu bả vô mà đâm tức thay thì triệt dương cầm đau luôn ban tay tả rồi bây giờ vô mà đập té cái chai hay dừng lúc với là lệ chân á à rom đang lên chân á nâng ảnh rồi đôi chặt phơn chân rồi dừng mình chắp và cam thế rồi ắt là lệ tê ở dừng có á chia à rom này và cam một tháng từ chỉ nuôi nái chỉ mui cái nếp nâng à giờ từ nã nông cái ấy cao đa và nuôi nái chặt gặp hộp rồi lá rồi từ chỉ bám chia à rom này bị phát ra nã nông khơi từ phải bị tiền vinh mờ mờ nâng xong rồi phật bảo sập dừng đi chơi sập xa nơi nông chỉ vết đầm bay dừng bám từ tu rương là o à rom là o cướp giang để xá để cá để dừng bám chạy đăng nông lột đi để chỉ cà tịch nâng giang na từ dừng sập xa ắt ăn mặt chặt tay o phật thôn còn cha chẳng còn na hay năng đột chun bong ba sợ chấm nhận đất tỏ tới sôm ạ nam mô tani.